Portavós Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, Inspetór Xefe Polísia Mário Tavares, lakohi fó komentáriu kona-ba rezultadu buska no apreensaun hala'o iha Gabinete Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, segunda horisehik. Prosesu buska apreensaun ne'e ba fatin rua, hanesan Gabinete Prezidente Autoridade RAEOA no Diresaun Rejionál Finansa, ne'ebé komesa husi tuku 8 liu minutu 30 no remata iha tuku 4 loraik. Komandante, mais ou menos, relata ini itu. Ohin iha prosesu ne'e ha'u la komentáriu. Tanba karik sira. Karik sira iha rezultadu oinsá? Komandante, karik sira iha rezultadu ka? Sei la'o hela ka? Mas ne'e investigasaun kona-ba asuntu saida karik? Ha'u ohin la komentáriu. Obrigadu, komandante. Observasaun jornalista Ajénsia Tatoli IP observa, PCIC to'o iha Gabinete PA RAEOA iha tuku 7 liu minutu 30 hodi hein Prezidente Autoridade RAEOA, hafoin tuku 8 liu minutu 30 Prezidente Autoridade RAEOA to'o iha nia gabinete. Hafoin ne'e Prezidente Autoridade RAEOA mós kumprimenta no kaer liman ho parte PCIC sira, no kontinua akompaña kedas Prezidente tama ba servisu fatin, maibé la autoriza média sira atu asesu iha prosesu buska apreensaun ne'e.